Knockout. Mo, smile ka daw. Boo! Boo! Smile. Boo! Boo! Anong gusto mo? Gutom ka na? Naiwan ka? Hindi kasama McDo? Na? Naiwan ka? Anong gusto mo? McDo? McDo! McDo! Boo! Iwan siya, McDo. Boo! French fries. French fries? French fries? Burger. Burger? No. Happy Meal. I want girl. Chicken nuggets. I want girl Happy Meal. Ice cream. I want girl Happy Meal. Rosie. Rosie baby. Tulog ka na. Tulog na. Tulog na yan. Boo. Boo. Smile. Rosie. Smile. Sundo natin si Kuya later. Sama ka? Sama? Sama ka? Opo? Sama ka? Na? Rosie, sama ka later. Busog ka na? Busog. Mamaya pasyal si Rosie. Rosie ganda. Smile ka daw. Rosie. Boo! Rosie. Rosie. Chik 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 chik. Rosie. Chuk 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 chuk. Rosie. Uy. Duling. Uy. Rosie. Boo! Smile ka daw. Smile ka. Show daw your gums. Gums. Smile. Tick. Smile. Smile ka. No. Gums. Show your gums. Dali daw. Tingnan ko. Smile ka. Smile ka na. Dali. Chiki chik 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 chiki chik. Chiki chik chiki chik chiki chik. Chiki chik chiki chik chik chik. Yan ang gums. Litaw ang gums. Very good. Rosie. Ay. Labas ang tong. Yan. Smile. Hey. Smile ka. Poo. Smile ka. Sundo natin si Kuya Thirdy. Pasyal ka na naman. Punta tayong century. Bili tayong ice cream. Bili tayong cake. Na? No, bili tayong diaper. Ha? Diaper? Diaper. Smile ka daw, smile. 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 Boo. Boo. Smile ka. Dali na. Smile. Smile ka. Smile ka. Chik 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 chik. Chik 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 chik. Chik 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 chik. Smile ka. Go. Go. Show daw your beautiful smile. Show your beautiful smile. Ayan. Ayan. Mag-usap kayo. Sige, mag-usap kayo. Tita? Ituro mo na ABC. You like Kantahan mo si baby. right? Paano pag pagtanggal ng paano pagtanggal daw ng hikap? Sabi mo kay baby. Tita? Paano tatanggal ng hikap? Rub your nose. Depende. Bata pa. And run. And jump. Jump. Gulat siya Keep na. your legs. Kausapin mo siya, Tar. Pasapin mo. Sinasagot ka na ba eh. And now put your hands up. Sabihin mo, nagpupo ka na ba? Tigas pupo mo rin, sabi pa, like me mo. Now that's one way. Okay na. Kiss mo siya, kiss. Kiss mo, kiss. Kiss, wag sa lips, sa noon lang. No, yan. Oo. Yan. Okay. Alright. Okay na. Tulog ka na, bebe. Uy, tulog ka na. Hoy, smile. Smile ka daw. Smile. Ay, mag-smile. Rosie, tulog ka na, bebe. Rosie, tulog ka na. No, tulog ka na. Wala nang chika-chika. Time to sleep na. Close your eyes. Close your eyes. Dali, utot-utot ka pa.
Close your eyes. Dali na. Close the eyes mo like this. Close eyes na yan. Wala nang chika-chika. Dali. Rosie, gutom ka pa? Busog. Gutom? Gutom ka pa? Na? Gutom ka pa? Gutom ka pa? Busog na yan. Ano? Kain ka pa? No. Tulog na, Rosie. Sleep na, baby. Ay! Sleep ka na. Rosie, huwag ka maingay, ha? Oh. Shh. Sleep ka na, sleep. Sleep na, Rosie. Sleep na yan. Rosie? Rosie? Sleep ka na. Rosie? Sleep na. Dali. Show daw your gums. Smile, smile na yan. Uy. Titignan mo yung cellphone? Tignan mo yung cellphone, Rosie? Titignan mo yung cellphone? Na? Smile ka, dali. Ooh. Ooh. Ganun. Dali. Ayaw mo? Ano? Ooh. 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 Ha. Wow. Mama. Mama. Ikaw daw. Dede. Dede. Wow. No. Dede. Say mo, Rosie. Dede. Dede. Rosie. Ha? Gutom? Gutom ka na naman? Gutom na naman yan? Gutom? Kakakain mo lang, Dede. Ininom kang Dede. Na? No. Sundo natin si Kuya mamaya, no? Ha? Lamig-lamig. Lamig-lamig. Ha? Ano? Sigaw ka daw. Bo! Dali. Bo! Ganon ka. Bo! Dali. Bo! Ganon. Dali. Sigaw ka. Bo! Wa. Bo! Dali na. Bo! Ha? Ganon. Chik, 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 chik. Chik, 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 chik. Ah? Oh, don't eat your fingers. Ah, lagot. Bo! Oh! Ano? Gutom ka? Huwag mong kainin yung hands mo. No. Lagot ka. Huwag mong kakainin yan. Ano? Milk. Sabi mo, Dede. Sabi mo, Dede. Sabi mo. Dede. Sabi mo, Dede. Ano? Gutom ka na? Ano? Sabihin mo. Anong gusto mo? Sabi mo, Dede. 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 Sabi mo, pretty girl. Pretty girl. Sabi mo. Pretty girl. Bye-bye ka na. Bye-bye. Bye-bye. Uy, sabi mo bye-bye. Oh. Ano? Gutom ka na? Anong gusto mo? Uy, huwag ka maingay. Shh. Oh. Shh. Rosie, maingay ka? Hello? Matulog ka na? Hindi pwedeng chika-chika. Hello, Rosie, dito ka. Mag-hi ka daw. Hello, sabi mo. Hello. Hello ka daw. Hello. Hello. Ay. Hello. Dali na. Ha? Ano? Kasabihin mo. Hello, Jace. Sabihin mo. Hello, Caleb. Uy, big girl ka na? Big girl? Rosie? Hello? Dito ka harap. Shh. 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 Rosie? Saan ka na? Dito ka. Uy, pa! Ha? Ano?
Lumalaki bitos ng ilong mo, no? Eh? Rosie, naiwan ka daw kanina? Na, bakit ka naiwan? Oo, naiwan ka. Bantay mo. Bantay bahay ka. Bantay bahay? Rosie, tignan mo kamay mo, oh. Bartolina ka, oh. Kamot mo kasi yung face mo, no? Na, ano? Ha? Ano? Tanggalin na natin yung sa ano mo? Tanggalin na natin yung blanket mo? Sagot ka. Tanggalin ko na. Na? Tanggalin ko na. Na? Sing daw tayo, sing. Na? May 3 bibe akong nakita. Mataba. Mataba, mapayat mga bibe. Ngunit ang may pakpak sa likod ay iisa. Siyang leader na nagsabi ng kwak, kwak. Kwak, kwak, kwak. Kwak, kwak, kwak. Ano? Anong gusto mong sabihin? Nagugutom ka na. Nagugutom na. Gusto mo nang kumain? Pansit? Rosinette, say good morning ka daw. Good morning, everyone. Good morning. Dali. Good morning ka. Say good morning. Dali na. Dali. Say good morning. Good morning. Ayan na. Di ka makatakas yung kamay. Bartolina, ang batang makulit. Say mo, good morning. Good morning. Shoot. Ay. Rosie. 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 Rosie pukengkeng. Gulat ka. Po. Rosie. Po. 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 Rosie.